Björgunarsveitamenn hafa þurft að beita eldgosaferðalanga valdi til að afstýra því að þeir fari sér að voða á Fimmvörðuhálsi. Björgunarsveitamenn hafa þurft að beita valdi til að koma í veg fyrir að ferðamenn á eldgosasvæðinu við Fimmvörðuháls fari sér að voða. Fólk þrjóskaðist við að verða við tilmælum björgunarsveitamanna. Höskuldur Kári Schram. Talið að rúmlega 2000 manns hafi lagt leið sína hingað austur í gær til að berja eldgosið augum. Björgunarsveitamenn vakta gönguleiðina hérna frá skógum að Fimmvörðuhálsi en þeir þurftu ítrekað að beita valdi í gær til að forða fólki frá bráðri lífshættu. Við reyndum að leiðbeina fólki og íta því burtu frá mestu hættusvæðunum og flestir tóku því vel en einn og einn þrjóskaðist við en allt slapp það sem betur fer. Fólk var jafnvel í lífshættu þó? Já, það var okkar mati að þá vorum við að svona nota valdbeitingu til þess að íta fólki frá en að slapp allt sem betur fer og gekk allt vel. En við teljum að nokkrir einstaklingar hafi svona farið óvarlega við hraunjaðarinn. Þessar myndir tók Róbert Þórir Sigurðsson við Hraunfossinn í Hvannárgili á föstudag en það sýna hversu mikil hætta getur skapast nálægt hrauninu. Gufusprengingin sem sést á þessum myndum þeytti mörg hundruð glóandi grjótnullungum, mörgum á stærð við mannshöfuð, hátt upp í loftið en allir sluppu þó ómeiddir þegar þeim rigndi niður. Björgunarsveitarmenn veittu 50 ferðamönnum aðstoð í gær og þá var einum bjargað í dag en sá var staddur á Fimmvörðuhálsi klæddur leðurjakka og strigaskóm og reyndist hann vera með merkjum af kólnun. Jón segir að ferðamenn við gosstöðvarnar séu þó flestir vel útbúnir. Þetta skipti þúsundum mannfjöldin sem var við gosstöðvarnar og það alveg ljóst að 99% eða yfir 99% stóðu sem miklum sóma, voru vel útbúnum tækjum, vel útbúnir í gönguferðunum og leituðu sér upplýsinga það hvar best væri að koma að hrauninu, best væri að sjá gosstöðvarnar og fóru eftir þeim fyrirmjólin sem gefnar voru á staðnum. Hraunbreiðan streymi nú á meiri hraða í átt að Krossá. Skammt í að annar hraunfoss myndist í Hvannárgili þar sem breið hrauntunga skríður að gilbrúnni. Karin Kjartansdóttir. Hraunið sem steypist niður Hruna og Hvannárgil rennur hraðar en áður. Dagaspursmál þar til að það fyrir að renna niður úr giljónum að sögn vísindamanna en þeir treysta sér ekki til að slá fram nákvæmari tímasetningum. Starfsmenn almannavarna hafa verið upp á Fimmvörðuhálsi ásamt vísindamönnum í dag. Gerðar voru mælingar á rennslinu en helst fylgst með breiðri hrauntungu sem í hádegi í dag var 100 metra frá brún Hvannárgils, nokkru vestar en Hraunfossinn sem þegar fellur þar fram. Kraftur gossins svipaður og var í gær. Einstaka gufussprengingar verða í hraunjaðrinum en þær geta verið mjög hættulegar þeim sem eru nærri. Eldgosið á Fimmvörðuhálsi kom upp á þeim slóðum þar sem 3 norræn ungmenni urðu úti fyrir réttum 40 árum. Systkini eina Íslendingsin sem lést bíða nú frétta af því hvort minningarskjöldur systur þeirra, Dagmar Kristvinsdóttur, sé komin undir hraun. Kristján Mórunarsson. Slysið var aðfaranóttu hvítasunnudags þann 17. maí árið 1970 en þau sem létust voru Dagmar Kristvinsdóttir 21 árs, færeysk vinkona hennar Elisabeth Brynnes 28 ára og Daninn Ívar Finn Stampi sem var 30 en 8 manns úr gönguhópnum björguðust. Eva María Jónsdóttir fjallaði slysið í þættinum einu sinni var á Stöð 2 fyrir 5 árum. Í blöðum á þessum tíma var mikið skrifað ónógan klæðnað þeirra látnu og plaststígvélum, gallabuxum og þunnum anorökkum kennt hvernig fór. En ferðin síður en svo gleymd meðal útivistarfólks og björgunarsveitamanna land allt sem minnist þessa sem en sorglegasta gönguslys á öræfum Íslands. Á síðasta ári fóru fjölskyldumeðlimir Dagmarar Kristvinsdóttur í ferð upp á Fimmvörðuháls með minnisvarða ungmennin 3 sem létu í lægra haldi frammi fyrir miskunnarlausum náttúruöflunum og enn sárt saknað af ástvinum sem vissi ekki betur en saklaus skemmtiferðum hvítasunnustaði fyrir dyrum og grunaði síst að þetta yrði þeirra hinsta för. Minningarskjöldurinn var settur upp í júníulok árið 2003 og nú eru þessar myndir orðnar dýrmætar því svo vel til að þær voru teknar á þeim stað þar sem eldsprungan opnaðist en hrauninu komið yfir svæðið sem hér sést. Bræður Dagmarar, þeir Ómar og Þórhallur ásamt mákonu þeirra, Hildi Mósesdóttur, reyna nú að kanna afdrif skjaldarins ásamt öðrum systkinum Dagmarar. Fólk hefur verið að ræða mikið það sín á milli. Núna undanfarna daga, hvort að skjöldurinn væri þarna til ennþá eða hvort hann verið horfinn undir hraun. Lík stúlknanna fundust á sama staðnum en danski pilturinn var komin 400 metrum neðar og nær heljarkampi þegar hann örmagnaðist. Samkvæmt því sem við höfum verið að skoða þá það bara nánast, kemur gosið nánast upp á þeim stað þar sem
Dagmar deyr, nánast nákvæmlega fram að stað ásamt hennar vinkonu. Þær dóu akkurat á þeim stað sem gosið virðist hafa komið upp og það er hægt að hugsa ýmislegt í því sambandi, hvort að það sé tilviljun eða hvað það er. Þau telja hugsanlegt að minningarskjöldurinn hafi enn sloppið og geti verið innigrófaðar milli tveggja hrauntungna. Þarna er að mynda stórt fjall. Er það kannski góður minnisvarði systur ykkur? Já, ég held að hún var fjall, þannig að ég held að þetta sé bara mjög gott. Þetta er kannski skilaboð til að þetta fjall verði kannski haft í minningu um þetta hræðilega slys sem gerist þarna fyrir 40 árum. Þótt merki sjáist nú að kraftur eldgossins á Fimmvörðuhálsi farið þverrandi getur það enn staðið í nokkrar vikur. Þótt fyrstu merki sjáist nú að kraftur eldgossins á Fimmvörðuhálsi farið þverrandi telja vísindamenn að það geti enn staðið í nokkrar vikur. Hraunfossarnir skiptast nú á að renna ýmist niður Hrunagil eða Hvannárgil en mesta spennan er það hvort hraunið muni síðan á niður á Eyrarnar í Þórsmörk. Kristján Már Unnarsson og Friðrik Þór Halldórsson, kvikmyndatökumaður, voru á vettvangi í dag. Eyjafjallajökull er farin að síga á ný og dregið hefur úr gosvirknin 20–25% á síðustu 2 dögum að sögn Haraldar Sigurðssonar eldfjallafræðings sem telur að gosið getur þó enn lifað í einhverjar vikur. Stórfenglegir hraunfossar sjást ýmist falla niður í Hrunagil eða Hvannárgil til norðurs frá eldstöðinni en bæði gilin er á Goðalandi og sameinast Krossáraurum í Þórsmörk. Bæði eru gilin löng og hrikaleg en Haraldur Sigurðsson telur líklegra að hraunrásin nái niður á Eyrarnar við Krossá Hrunagil fremur en Hvannárgil en hér horfum við mitt inn að gosstöðunni í dag upp eftir Hvannárgili. Leið okkar liggur hins vegar inn í Hrunagil til að kanna hversu langt á hraunið er komið þar á leið sinni niður á sléttlendið. Rjúkandi ár eru skýrmerki þess að við séum að verða heitir. Hér er vatnið svo heitt, maður hreinlega brennir sig á að koma við það. Ég gisk á svona 60–70 stiga heitt og hraunið er það bil, þetta 300 metra fyrir ofan okkur. Við fikrum okkur varlega áfram og sjáum reglulega gjós upp mikla bólstra innar í gilinu en það er greinilega nýtt hraun að renna ofan á fyrsta hrauninu sem kom þarna niður á fyrstu dögum gossins. Þarna sjáum við svo hrauntunguna og það vekur athygli okkar að hún er á sama stað og hún var á síðastliðinn föstudag. Hraunið hefur sem sagt ekkert fikrað sig nær Þórsmörk yfir helgina. Það er eins og þetta þrönga Hamraþil stípluð hraunið og það komist ekki mikið lengra en þar fyrir innan virðist það svo vera að hlaða sig upp. Hérna er hraunið búið að renna það bil 2,5 kilometra frá gígnum og á enn eftir að fara aðra eins vegalengd niður að Krossá. Neðar víkkar Hrunagil hins vegar og þar fær hraunið mun meira rými til að breiða úr sér. Okkur virðist því sem hraunrennslið þurfa að verða ansi mikið og langvarandi eigi hraunið að ná alla leið niður í Þórsmörk. Litlu munaði að eldgosið í Fimmvörðuhálsi kæmi upp undir jökulhettu Eyjafjallajökuls og ylli stórhlaupi í Markarfljóti. Engu munaði að eldgosið kæmi upp í austurjaðri hábungu Eyjafjallajökuls og ylli stórhlaupi í Markarfljóti sem hefði rofið varnargarða og sett fólk í bráðahættu. Kvikan beygði hins vegar á síðustu stund í átt til Fimmvörðuháls á leið sinni til yfirborðs. Kristján Már Unnarsson ætlar nú með hjálp tölvugrafíkmynda Þórðar Einarssonar að sýna okkur hvað gerðist og hvað hefði geta gerst. Það er rétt eins og lukkan hafi verið í liði með Íslendingum þegar jarðeldurinn kom upp á nánast eina blettunum á milli jöklana þar sem hann hafði engan ís til að bræða. Sérfræðingar veðurstofunar hafa nú með greiningu jarðskjálftanna fyrir gosið séð leið kvikunar upp á yfirborð úr kvikuinnskoti á 7–10 km dýpi undir Eyjafjallajökli. 3 dögum fyrir gosið byrjaði kvikan að brjóta sér leið upp úr kvikuhólfinu og stemdi upp í jökulhettuna en í kringum hádegi á laugardeginum þegar kvikan átti aðeins 2 km upp til yfirborðs byggði hún snögglega og skaust þá næstum lárétt í átt til Fimmvörðuháls þar sem hún kom upp kvöldið. Hefði kvikan ekki byggt þarna af leið á endasprettunum hefði gosið komið upp undir jökli í austurjaðri hábungunar ofan Steinholtsjökuls og valdið miklu jökulhlaupi til norðurs og út í Markarfljót. Hjá almannavörðum telja menn að hlaup þarna hefði orðið 3000 rúmmetrar að stærð. Það hefði valdið tjóni, það hefði komið niður í Markarfljótið og að varnargarðunum sem eru við fljótshlíðina og þeir varnargarðar eru ekki byggðir til þess að þola þessa stærð þannig að það hefði farið yfir þá og þá hefði Markarfljótið flæmst þarna Aurarnar. Hefðu getið orðið slys á fólki?
Já, klárlega hefði fólk verið á ferðinni og það er byggð þarna á svæðinu þannig að það hefði alveg getið orðið slys á fólki þar. Þótt Þórsmörk hafi nú verið opnuð á ný verður fólki bannað að fara inn í gilin sem hraunið rennur vegna hættu á eiturgasi og gufusprengingum. Kristján Már Unnarsson hefur skoðað þessi eiturgil. Vegurinn inn í Þórsmörk aðeins jeppafær en svona sést gosið þegar horft af Eyrunum skammt frá Langadal. Vafalaust má sjá enn betur til gosstöðuna af hæðum og fjöllum eins og Valanhúk og margir munu freistast til að ganga leiðina úr básum upp á Morinsheiði sem hér sýnd með grænum lit. Fulltrúar almannavarna í fylgd hjálparsveitaskáta í Kópavogi könnuðu þessa gönguleið í gær og telja hana vel færa svo fremað fólk sé með ísexi. Menn eru þó varar við að fara lengri en upp á Morinsheiði og alls ekki á Heljarkamp enda snarbratt það niður í bæði Hrunagil og Hvannárgil þar sem hraunið fossar niður. Hraunárnar koma auk þess í veg fyrir að lengra verði komist. Almannavarnir banna hins var alla umferð fólks Hrunagil og Hvannárgil sem hraunið rennur vegna hættu á eitruðu gasi og gufusprengjungum inn í giljónum. Við stöðvar 2 menn fórum reyndar inn í Hrunagil í gær með leyfi yfirvalda en stífu norðanátt blés gufum frá okkur og inn í gilið. Áin orðin brennandi heitur nokkur 100 metrum neðan við hraunjaðarinn en við ákvoðum að halda okkur upp í hlíðinni þegar við nálguðust nýja hraunið enda gilið á þessum slóðum afar þröngt. Sem dæmi það hvað vísindamenn taka þetta alvarlega þá hafa þeir ákveðið það að þeirra fólk mun ekki fara inn í þessi gil án sérstaks búnaðar sem er þá bara reykkonabúnaðar beinlinis og mælar. Gasgrímur gagnast ekkert gegn þessu, þú þarfst að vera með loft í kút til þess að komast þarna óhultur inn. Hraunið á enn eftir að rennum 1 kílómetra eða svo til að komast niður á þessar breiðu eyrar en frá þeim þarf það svo að renna 2 kílómetra til viðbótar til að ná niður að Krossáraurum innst í Þórsmörk. Minningaskjöldur 3 ungmenni sem fórust á Fimmvörðuhálsi enn óskemmdur á sínum stað rétt við rætur nýja eldfjallsins. Minningaskjöldurinn 3 ungmenni sem fórust á Fimmvörðuhálsi fyrir 40 árum enn óskemmdur á sínum stað rétt við rætur nýja eldfjallsins. 2 hraundungur hafa myndað skeifu utan skjöldin en varið gosi lengi gæti minningareiturinn lent undir hrauni. Það er Kristján Már Unnarsson sem segir frá þessu. Systkini Dagmarar Kristvinsdóttur, íslensku stúlkunar sem lést, settu upp skjöldin fyrir 7 árum til minningar systur sína og hin 2 sem urðu þarna úti á Hvítasunnu voru 1970, þó Elsabetu Breimnes frá Færeyjum og Ívar Stamper frá Danmörku. Stúlkurnar létust á þeim stað þar sem eldgosið kom upp að því framkom í viðtali við bróður Dagmarar, Ómar Kristvinsson, síðustu helgi, en fjölskyldan var þá að kanna hvort skjöldurinn væri komin undir hraun. Þau hafa nú fengið staðfestingu á því með þessari ljósmynd Ásu Ögmundsdóttur að skjöldurinn hefur enn sem komið sloppið. Hrauntungunar frá gígnum eru þó farnar að þrengja að honum og mynda núna skeifu utan staðinn. Eina færa leiðin að skildunum núna hinn hrikalega Heljarkamp en beggja vegna hans blasir við hengjuflug ofan í gilin 2 sem hraunið fossar nú niður í. Skjöldurinn 200 metra frá hraunjaðrinum og upp í hæð sem hefur til þess að varða hann gegn hraunrennslinu en ef gosi verður langvarandi og hraunstaflinn hækkar gæti skjöldurinn orðið jarðeldunum að bráð. Nánar verður fjallað slysið hörmulega í Íslandi í dag hér á eftir. Og við höldum áfram fyrir austan því hraunið frá eldstöðinni á Fimmvörðuhálsi hefur ekkert nálgast Þórsmörk frá því fyrir helgi. Ástæðan víxlverkun hraunfossana ofan í gilin 2 sem veldur því að nýjar hraunspýjur hlaðast upp í giljónum hver ofan á annari. Það er Kristján Már sem skýrir þetta. Fyrstu dagana skreið hraunið hratt niður Hrunagil og vísindamenn töldu að með sama hraða næði það niður að Krossá á fáum dögum. Hrauntungan í gilinu hefur hins vegar ekkert bifast áfram frá því fyrir helgi, en þar hún rétt rúmlega hálfnuð á leið sinni niður í Þórsmörk. Skoðum betur með grafíkmynd hversu langt hraunið komið niður Hrunagil, en það sem stöðvaði framrás þess þar var að hraunrásinnar færðu sig yfir í Hvannárgil með nýjum hraunfossum þar. Hrauneðjurnar frá gígnum hafa þá tilhneigingu að staplast upp og stíplast og þá leitar hraunið í nýjan farveg. Þannig hafa hraunfossarnir ítrekað víxlast á milli giljana og nýjar hraunspýjur renna ofan á þeim eldri eins og þessi ljósmynd Magnúsar Tuma Guðmundssonar sýnir glöggt. Á Jarðvísindastofnun Háskóla Íslands fylgist Eyjólfur Magnússon með framrás hraunsins en hann treysti sér ekki til að spá hvort það muni bara hlaðast upp inn í giljónum eða ná niður á sléttlendið í Þórsmörk. Þetta ræðist raun og veru kannski mikið af því
hvort að hraunrennslið helst stöðugt í aðra hvora áttina. Ef það gerist þá getur hraunið farið lengra heldur en ella. Og svo náttúrulega ræðist þetta bara algjörlega hversu lengi þetta gos stendur. Sko. Við erum bara á 11. degi núna, maður veit ekkert hversu margir dagarnir verða. Landmælingar hafa í höndum 70 tillögur að nafni á nýja fellið á Fimmvörðuhálsi. Fólk hefur sterkar skoðanir á málinu. Fljótt á litið virðast 70 tillögur hafa verið gerðar að því hvað fellið sem myndast hefur gosið á Fimmvörðuhálsi eigi að heita í framtíðinni. Forstöðumaður hjá Landmælingu segir áhuga fólks á nafngiftum mikinn og margir hafi sterkar skoðanir á málinu. Það er Karin Kjartansdóttir sem er þessa frétt. Fulltrúar Landmælinga Íslands, Árnastofnunar og örnefnanefndar hafa fundað málið í leita nýju nafni. Niðurstaða hefur þó ekki fengist enda málið flókið og augljóst að fólk hefur sterkar skoðanir á því hvaða nafn fellið á að fá. Þetta er einhvers staðar örugglega 60-70 svona nöfn sem hafa komið fram í umræðuna sko. En þetta er bara verður að fara í farveg svona nafngiftir. Það er reyndar mjög mismunandi hvernig nöfn á Íslandi hafa orðið til. Þetta reyndar var þannig þegar að til dæmis Surtsey fékk nafn, þá fór þetta bara inn til örnefnanefndar og þetta er svona í svipuðum farvegi og það mál. En síðan verða nöfn í rauninni eru kannski bara heimamenn og svona ýmsir sem að setja nöfn á fyrirbæri sem verða til. Þannig að þetta er ekki í förstu farvegi akkurat núna. Meðal nýra örnefna utan sjálfrar Surtseyjar er til dæmis Gjálp, en það er gjá sem myndaðist í gosinu í Vatnajökli árið 1996 og vísar til kvenpersonu úr goðafræðinni. Ómar Ragnarsson er talinn eiga heiðurinn af því heiti. Auk þess má nefna Hálslón sem myndaðist við stífluna við Kárahnjúkavirkjun og veginn Þröskulda í Arnkötludal. Fréttastofa skoðaði í dag tillögur sem stungið hefur upp á Facebook-síðum. Meðal þeirra eru Skjaldborg sem ríkisstjórninni hefur verið tíðrætt Hrímur, en það er fyrirbæri sem á finna í Völuspá og þykir passa vel við gosið, og þá hafa einhverjir stungið upp á Tröllabringu sem vísar til þess að fellið minnir mjög á tröllaukin Kvennamannsbrjóst, og svo Fimbíó sem vísar til Fimmvörðuhálsins og þess hve mjög svæðið hefur verið myndað og hve mikill fjöldi hefur gómt á það.